Lama lama kolok lama rini o chwngno swkangwi thangna. Lama lama kolok lama rini o chwngno swkangwi thangna. Khristoni sipai chwngle. Khristoni sipai chwngle. Hallelujah. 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 Kami sakchalai phaidi, yapri baksa sidi, kubui chango khadi, kahamno semoi nadi. Wanama kwrwi bini khuri le phiyoknai kaham bole. Wanama kwrwi bini khuri le phiyoknai kaham bole. Aswk apar phano mungsa songsa wngkha. Puila ono chini His Holiness chini Metropolitan Doctor Samuel Matthew no hambai rw. Tai chini Tripura ni hasteni husgrek Mur Jacob Mur Theophilus no belai kheno hambai. Bini authority bai tini chwng oro Silver Jubilee phaio. Gandainai omo actually o Silver Jubilee omo ek bosor swkang no suriwi nai o panda no chwng chengo. Ek bosor ni sano plan nao. Gamini ang wana phaikha o tini o Saint Paul Believers Church School mura o chini father rok, chini father sodai, mother sodai leader, tai local church chini father Soindiram. Jemon chini thanai October o general convention chwng khlai phaikha, abo bai omo tulana khe omo onek no kaham, tamnai preparation nawi nai khlaikha. Bo preparation no belai khe orthodox ni jeta systematic khe church ni jeta face ba image hai khe khlaijakha. Bo tini o haino tamnai chwng aswk tini no flag hoisting phaikha, ang pore name plate inauguration phaikha, bo peace ni bagwi pharok khlaikha, ang pore chwng balloon bo sarokha, ang pore chini His Holiness Athanasius First Metropolitan ni mangthango chwng bogwi mankha. Tei omo kaisa chini great success 2024 ni bagwi kaisa omo systematically kaisa jubilee khlaima mani bagwi. Abo saka omo saltani plan ya, ek bosor swkang no borok plan khaikha. Gamainai plan khainai borok project khaio, bwrwi rok, chwla rok. Hingkhe tai omo wngkha khe 1997 o songchajago December 12 o. Hingkhe Omoni jeto rang ni abo borok joto poribar wise bo wngo rwlaio. Bo tini nukha, khwnai sini tok kayok kayok, mani joto ganja tokla, abo khe twi phaio, ganja manthai rang rwlaio, obo bai khe oro phai bisi sal. Ang bainai oro phai bisi sal abo jotoni bagwi, chini bagwi ya. Joto hayungno tongnairokni bagwi, tai chwng jeta Christmas hwnmani bagwi joto hayungni borokrokni bagwi se chole. Abo tamo khe chwng simi mankha ba chwng simi celebration khlai khe. Bo Bible ni mote khe joto hayungni borok, joto pithibini borokno o celebration no khlaina nango. Ang bainai ang request khlaio, tabuk phano kwbangma borokrok o celebration no khlai manya. Ba baksa khe amino khlai manya, khlai tongo. Chwng nugo actually chwng Christian rok bwswk jora cake pa. Agartala thangnai di tabuk jora o chini sai jat juda rok. Borok se tei nok nogo cake painai decoration khlaio. Kwbangma business rogo nok thangwi nai di. Borok chasok khlaiya phano borokni dukan rogo, je kono nok rogo borok cake celebration khlaio. Tamo khe chwng nangkhe ba focus khlai khaikha, borok khe nok nogo khlaikha. Amino world o kom borok no khlai, no khlai ya. Kwbangma borok no sai sai bono bisas khlai phano khlainai kwbangma chwng nugo. Ini to paikha, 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 paimani ya, Hwnkhe tini o ang khnakha, oro tini phainairok borok bo bwskango borok khlainai. Bo koyekta chini mothani leader rok borok tini naiwi thangkha. O Sigalaguri bai khe khla. Borok mokol bai khe naiwi thangkha, idea manwi thangkha, borok agami bosoro khlainai. Hwnkhe abo hai borok bo phaikha. Hwnkhe chini bwskango Saint Thomas Diocesan Church, Horikanto, January, February ni 17 18 o haino Sigalaguri khlaina bagwi bai semani simi no ready. Hwnkhe ang bainai tini phainai rokno chwng obono message rwo je kaham kwrwng khe nogo thangdi tei hamjakmano kuardi, ta kono kwbangma borok rok hamjakmano saimaya kho, borokno hamjakmano bo sadi, kok kwchang bai hamjakma bai. Hwnkhe chwng actually omo Kaitorni hamjakmano nakarmano chwng tei phuarna bagwi se joto phainai rokno request khlaio. Hwnkhe tini chini oro parani borok bo phaikha, poito khlaiya rokbo, borok bo khatung khajak kheno. Hwnkhe tei uno nukkhana o je church ang ta kok sai tongmani, omo actually tini saimankha parani chaudhary se o jagano maganang dan do. Kaitorno lobnani bagwi nai. Hwnkhe ang bagwi nai belai belai kheno ani khapang tongthogo. Jisuno manya phano borok Jisuno borom rwo, Jisuno respect khlaio, tai Jisuni bagwi nai borok bo uansugwi nai jaga rok dan khlaio. Tarmani thanai rok bo tang khe thani, tai kwbangma nok ari no hamjakmung bagwi, tai Jisuni kokno sadi. Hambai.